Selamlar ejderha severler. Bu video aylardır beklediğiniz Ejderhanı Nasıl Eğitirsin gerçek hikayesi 3 değil. Ama sakın üzülmeyin, an itibariyle 3. kitabı okumaya başladım ve bitirmek üzereyim. Sizleri Vikinglerin ve Romalıların arasında geçen efsanevi bir savaş bekliyor, bilginiz olsun. Konuya dönecek olursak da hepinizin bildiği gibi 2025 yılında yeni Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filmi bizleri karşılayacak. Bu biz fanlar için harika bir haber olsa da sonrasında çıkan bilgiler ile hayal kırıklığına uğradık diyebilirim. Şimdi bu videoya devam etmeden önce Ejderhanı Nasıl Eğitirsin gerçek hikayesine dair 2 adet video yaptım. Bu ana hikaye tamamıyla kanon olup kitaplarında geçen hikayedir. Çünkü bu yapım çizgi dizi olmadan önce kitaplarda bambaşka bir hikayede sergilenmektedir. Animasyona dönüştüğü sırada ise bu hikaye oldukça değişmiş ve gerçeğiyle neredeyse alakasız olmuştur. Yine de biz izleyenler için bu bir sorun değil, aksine keyifli bir film tadındaydı. Bu yüzden hemen kızmayın, çünkü bir önceki videomda kitabın hikayesini anlatırken animasyondan çok alakasız olduğunu söylediğinde beni bayağı bir linçlediniz. Sanki animasyonu kötülermişim gibi. Arkadaşlar sakin olun, ikisi de çok güzel. Ama tabii ki de ana hikaye kitaptaki. Neyse. Uzun lafın kısası, gerçek anlamda Ejderhanı Nasıl Eğitirsin gerçek hikayesini öğrenmek istiyorsan kitaplardaki hikayeyi videoya dönüştürdüm, hemen izleyebilirsin. Bu arada sakın bu videoyu hikayeden bağımsız olduğunu düşünüp üzülmeyin. 3. kitabı bitirdiğim gibi hemen videosunu yapacağım, zaten eli kulağında. Bu sebeple bu emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenebilir, yorumlarda özellikle bu konu hakkında fikirlerinizi belirtebilir, kanalıma hala abone değilsen abone olabilirsin. Sohbet ve teoriler için Discord sunucuma gelmeyi unutma diyerek ben Masalcı Dede, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. ...14 Mart 2025 yılında yeni Ejderhanı Nasıl Eğitirsin filmi yayınlanacak. Tabi bir aksilik olmazsa. Bu harika bir haber olsa da üzülerek belirtmem gerekir ki bu canlı aksiyon filmi olacak. Ne demek canlı aksiyon filmi? Animasyon filminin zıttı olarak geçen bir çekim türü. Yani tüm karakterler canlı olacak ve ejderhalar animasyon şeklinde bizleri karşılayacak. Bu bağlamda bizlerin izleyeceği tamamıyla bir animasyon değil. Biz ejderha severler bu duruma pek sıcak bakmasak da tek kötü haber bu değil. Karakterleri oynayacak oyuncularda da değişikliğe gidilecek ve en önemli değişiklik bizlerin biricik aşkı Astrid. Astrid artık sarışın ve beyaz tenli değil, siyahi bir karakter olan bu ablamız oynayacak. Şimdi normal şartlarda amacım ırkçılık yapmak değil, ancak Vikingler beyaz tenli ve açık saçlara, renkli gözlere sahip bir ırktır. Vikinglerin siyahi olduğu görülmediği gibi ne hikayeye ne de animasyona uymamakta. Bu sebeple Astrid'in değişmesi bana kalırsa büyük bir hata. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Bu yüzden yorumlara yazmayı unutmayın. Gelelim 2025 yılında çıkacak filmin konusuna. Normal şartlarda hikaye animasyon kanadında bitti. Ancak kitaplara baktığımızda daha anlatılacak tonla hikaye mevcut. Bu bağlamda sadece şu örneği vererek daha hikayeye neler eklenebileceğini anlayabilirsiniz. Normalde Vikingler Romalılarla düşmandır. Bu düşmanlık sonucunda Romalılar bizim hıçkırığı kaçırır. Eğer 1 ve 2. videolarımı izlediysen hıçkırığın adı aslında hıçkırık olduğunu bilirsin. Bu yüzden yanlış telaffuz etmedim, sakin ol. Neyse, Romalılar adadan kaçırdıkları hıçkırığı saklarlar. Buradaki amaç ise Avanak adasını komşu adalarla çatışmaya sokmak ve büyük bir savaş çıkarmak diyerek burada noktalayalım. 3. videoyu en kısa sürede sizlere sunacağım, bu yüzden sabırla bekleyin. Tüm bu bilgilere rağmen film yapımcıları hikaye devam ettirmek yerine revize ederek remake, yani yeniden yapım olarak bizlere sunacak. Anlayacağınız, bizlere yeni bir şey sunmayacaklar. Bu mevcut yemeği tekrar ısıtıp önümüze koymak gibi bir şey.
Bu vakti buna harcamak yerine kitaplardan devam etseler ve bu hikayeyi daha da renklendirseler herkes sevinecek. Ancak kolaya kaçıp bunu yapmaları şuna tekabül ediyor. Zaten bu izleyiciler bunu izler. Ne koyarsan koy gene izlerler. Bu yüzden boş ver, ne gerek var? Yeni film yapacaksın, hikayeyi yazacaksın, yeni senaristler alacaksın. Yok Roma'ydı, yok ejderhaydı, birbiriyle savaştıracaksın. Ne gerek var bunlara? Al birinci filmi, azıcık değiştir orasını burasını, oyna, sonra da koy sinemaya, nasıl olsa izlerler. Var ya, Allah'tan korsan izleyeceğim, bunlara para kazandırmayacağım ya, ona seviniyorum. Normalde korsana karşıyım. Bu yapım animasyon olarak çıksa korsan izlemek yerine direkt gider sinemada izler, sizlere de hemen videosunu yapar bilgisini verirdim. Sırf inat ettim diye bunu korsan izleyeceğim. Para kazanamasınlar. Neyse, gece gece bir sinir geldi. Sizlerin bu konudaki düşüncelerinizi açıkçası ne olduğunu çok merak ediyorum. Biliyorum yaş olarak küçük arkadaşlarım yeni film diye sevinebilir ama sizlerin bu durumdan memnun olmadığınızı düşünüyorum. Çünkü herkes gibi sizler de yeni bir yapım izlemek istiyorsunuz. Eski filmleri revize etmelerini değil. Bu video biraz böyle serzenişte bulunduğum bir video oldu açıkçası. Çünkü son yıllarda ne çıkan çizgi filmler ne de filmler eskisi gibi kaliteli değil. O kadar yapım var ki artık sanki hikaye yokmuş gibi eskileri revize edip bizlere sunuyorlar. Bu durum özellikle 2000 öncesi doğanlar için büyük bir problem. Çünkü eski çizgi filmleri, animasyonları biliyoruz. Nasıl kaliteli ve muadillerine kıyasla özgün olduklarını biliyoruz. Yaşımız ilerledikçe gözlerimizi kanatan yapımlar görmeye başladık. Ben anlamıyorum. Daha ileriye gidecekken geriye doğru gidiyoruz. Nerede o eski çizgi diziler? Ah ah. Neyse, moraller sıfıra düştü, kusura bakmayın ama Neşeli'nin Hazbin Otel 19 Ocak'ta, yani ben şu an bu videoyu yapıyorken yarın yayınlanacak. İlk bölüm yayınlansın, hemen videosunu sizlere sunacağım. Bu yüzden takipte kalın. Seviliyorsunuz canlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz de videoyu beğenmişsiniz demektir. Kanalıma abone olabilir, yorumlarda fikirlerinizi belirtebilir ve bana destek için videoyu beğenebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer son kalanlardansan sana küçük bir bilgi vereceğim. Buraya kadar izlediğin için tekrardan teşekkür ederim. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin 3. bölümü çarşamba günü gelecek. Bu da küçük bir bonus olsun. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.